الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас нилъее гьаб рузман къо баракат бугеб букӀагиха. Баракат гьечӀеб къоги нилъеде тӀаде бачӀунгеги. Баракат гьечӀев чиги нилъеда дандчӀвагеги. Баракат гьечӀеб магӀишат, гӀумруялдаса Аллагьас нилъги цӀунагиха. Жакъасеб вагӀза хӀежалъул хӀакъалъулъ буго, хӀеж, гӀумра. ХӀежалде вагъаризе кканани, уже замана щун бугелъул, гьеб хӀеж лъидаги тӀалъулеб, хӀежги гӀумраги, гьелъул кӀварги бицина жакъа цо дагьаб. ГӀумраги хӀежго гӀадин, исламалъул щуябго рукнуялъул цояб ккола, хӀежги гӀумраги кӀиябго. Цо-цо чагӀаз доб хӀеж гурого гӀумра тӀада гьечӀеб гӀадин, цинги ккола цо-цо чагӀазда батӀалъи гьечӀо гъолъул. ХӀежги гӀумраги кӀиябго тӀада буго. Лъие тӀада бугеб гъоб? Гъоб тӀада буго бусурманав, балугъав, хӀежалде ине хӀал кӀолев чиясда. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо хӀадисалда буго: «من مات ولم يحج فليمت يهوديا أو نصرانيا». ХӀежги гьабичӀого чи хванани, гьев хва абе, яги ягьудиявлъун, яги насраниявлъун хва абе. Ай гьедигӀанги кӀвар бугеб, исламалъул рукну ккола хӀежги гӀумраги. Цинги гӀемерисев чияс кӀвар кьечӀого, лъимал тӀубазегӀан тун, цинги ригьнада тӀубазегӀан тун, цӀалун лъугӀизегӀан тун, рукъзал разегӀан тун, нахъбахъун букӀуна хӀеж. Гьедин нахъбахъизе бегьулеб жо гуро гъобха. Нилъеца тӀубалеб лъимал тӀубайги шаргӀияб лъимал тӀубай гуро, гьеб буго гӀадатияб лъимал тӀубай. Цинги нилъеца ралел рукъзалги, гьебги шаргӀиял рукъзал рай гуро, гьебги гӀадатияб буго. Цогидаб гьабулеб расходалги нилъер гӀадатиял рукӀуна. Гьелъ гъоб шаргӀалда боцанани, гъолъул минимум гурого нилъедасан тӀалаб гьабуларелъул, хутӀараб жо лъидал гъоб хӀежалъе расход гьабизе кколеб, гьелъ хӀежалде инчӀого чиясе гӀоларо. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «حجوا قبل أن لا تحجوا». Нуж хӀежалде, нухги къалалде, хӀежалдеги гьукъилалде, нуж хӀежалде а. Нилъеда гӀумруги бихьараб, гӀакълуги бугел, дальновидный гӀалимзабаца, нилъер устарзабаца, вализабацаги гӀемер абулеб рагӀараб буго гьеб. Нахъаса нахъаде хӀежалде ин захӀмалъизе бугин, хӀежалде айил хехго абун. Нилъеда бихьулеги буго, хӀеж хиралъулеги буго, захӀмалъулеги буго, хӀежалде хехго анагӀан лъикӀаб буго. Гьеб хӀежги гӀумраги нилъер мазгьабалда таъхиран, нахъбахъун гурого тӀадаб гьечӀонаниги, Ай нахъ бахъунеб абулеб кколаха, хӀежалде ине кӀвараб соналъго ине кколареб, хадуцебе аниги гӀолеб букӀаниги, хадуцебе хӀежалде ине кӀвечӀого хванани, чи гӀасилъун холеб жо буго. ХӀежалде ине кӀвараб соналъго ине, цоги мазгьабалда тӀадаб букӀаниги, нилъер мазгьабалда тӀадаб гьечӀо гъоб. Нахъисеб соналъ хадуце аниги гӀоло гъоб. Амма гъоб нахъ бахъиялда жаниб риск буго. ХӀинкъи буго гъолда жаниб. Нилъ унтизе бегьула. Нилъер рес ккечӀого букӀине бегьула, хадуб мискинлъизе бегьула. ХӀеж къазе бегьула. Гьукъизе бегьула. Элъ гъосда тӀад налъилъун хутӀула гъоб. Балугъалде вахаралдаса хадуб чиясде хӀежалде ине хӀалкӀун бугонани, хвезегӀан гьес хӀеж гьабизе ккола, гӀумраги гьабизе ккола. Цинги гьабичӀого гьев чи хванани, тӀоцебе гьесул тарикаялдаса, ай нахъе тараб боцӀудаса хӀежалъе боцӀи батӀа гьабизе ккола. Нилъеца хварал гӀадатал гьарулаго, расходалги гьарун, рукъизеги рукъун, нилъеца гъо хварасул тӀад ругел хӀукъукъал цӀехечӀого хутӀулел руго чанго чиясухъа. Гьас хӀеж гьабурабищ? Гьабун батичӀони, тӀоцебе цин цогидал расход гьарилалде хӀежалде гъосул гӀарац нахъе лъезе ккола. ХӀежалде чи витӀизе ккола. ВитӀичӀони гъосда тӀад налъи букӀуна гъоб, гъосие гъолъухъ гӀакъуба букӀуна хабалъги, тӀаде рахъинан хадуги. Паразей жо лъидал гъос тун бугеб. Цинги как-кӀал хутӀун батани, как-кӀалалъулги, хӀеж гьабун батичӀони хӀеж гьабизеги расходал цоял рахъалда лъезе ккола. КӀванагӀан хекко, гьале гьагъабго соналъ гъосаса хӀеж гьабизе чиги витӀизе ккола. Щай? Гъосул бараату зимма, гъосда тӀад бугеб налъи тӀаса ккезабун. Гъосие Аллагьас гӀакъуба гьабилалде Аллагь гъосда тӀаса лъугьине вукӀине, гъосул налъи тӀаса ккезабун. Гъос хӀеж гьабе жиндаса абун васият гьабун бата-батуге. Гьанже гьагъаб чи хвараб мехалъ, ирсилазе унеб боцӀигицин, лъималазе, хъизаналъе, ирсалъе унеб боцӀигицин, гьагъаб Аллагьасда тӀад ругелниги, гӀадамазда тӀад ругелниги хӀукъукъал рецӀун, лъугӀун хаду гурого унаро гъоб. ТӀоцебе гъосул Аллагьасда хурхаралги, гӀадамазда хурхаралги налъаби тӀуразе ккола. ХутӀараб жо гурони ирсилазда хурхунаро. Ирсалъе унаро хутӀараб боцӀи гурони. ХӀалкӀи букӀуна кӀиго батӀияб: цо боцӀудалъунги черхалдалъунги хӀалкӀи, ай хӀежалде ине ресги буго жиндие, черхалъул сахлъи бажариги буго. Гьев чи живго хӀежалде ине ккола, цойги чи витӀун гьесие гӀоларо. Гьесда тӀаса цойги чи витӀун хӀеж тӀаса кколаро. Живго ине ккола. Амма черхалъул бажари гьесул хванани, сахлъи гьесул гьечӀонани хӀеж гьабизе бажарулеб, амма боцӀул рахъалъ рес бугонани, гьес обязательно гьагъаб жиндаго хӀалкӀолеб мехалъ живго ине кколев вукӀараб гӀадин, гьагъабго хӀалалъ тӀадаб буго гъасда цойги чи витӀизеги, жиндаса хӀеж гьабизе. Цинги жиндасан хӀеж гьабизе чи витӀулеб мехалъги, гъоба божи бугев, цинги лъай бугев тохтурасухъеги ун, гъосул бажарунгутӀи чӀезабизе ккола. ЧӀезабичӀого цейкохъе дихъа бажаруларо, дидаса хӀеж гьабизе а абун, витӀун хӀеж тӀаса кколаро. ГӀалимчияс, дибирас чӀезабулеб жоги гуро гъоб. ГӀалимчияс абула гъосда, духъа бажарулеб гьечӀунани, чи витӀизе бегьула, чи витӀизе ккола. Бажарулеб бугони, мунго ин ккола. Бажари-бажарунгутӀи тохтурас гуро чӀезабуларо. Гьединлъидал исана цо дагьаб приём документов, хӀежалде ине документал жанир росулел замана ограничитги гьабун буго, гъолъе уже 20-абилеб февраль, 20 февраля, последний срок. Жанир документал росулел заман гьебги буго. Цинги хварасдаса чи витӀулес вукӀа, живго унес вукӀа, хӀежалде ине документал жанир кьезе заман щун буго, гӀамал гьабеха, диналъул вацал. Аллагьас ахӀунги ратаги, гьабураб къабулги гьабеги. Гьаб замана ахир заман буго гьаб. Цинги гьаб заманалъул хисбазухъ балагьараб мехалъ гьелъ бицунеги буго. Къиямасеб къоялъул гӀаламатазул цӀакъ чӀахӀиял гӀаламатал гурого, загьирлъичӀел жалги хутӀун гьечӀо. Цинги даб Аллагьасде руссине заман щун буго. Кидаго нилъ цойгиялги рукъун, цойгиязул хабадеги хьвадун, цойгиязухъе зигаралъги ун, нилъ гурелъул гьанир рукӀуне. Нилъер хабадеги хьвадулелъул, нилъер зигаралъги рачӀуна, нилъедеги бачӀуна гъоб къо. БачӀинеги гъоб бищун нилъ тохлъараб мехалъ бачӀуна. Аллагьас кьураб гӀумру цинги дуниял гьабулагоги ун, кин эб дуниял гьабулеб бугицин бицинарин. Цинги Аллагьасул динги гӀадат-хӀисабалда гьабун биччан тун, нилъго холеб къоялъе хӀадурлъизеги хӀадурлъичӀого, кидалъизегӀан гьадин рукӀунел нилъ? Цо хасалил заманалъгӀаги, сордо кӀудияб заманалъгӀаги, цинги цо дагьаб жинца балеб какалъе ремонтги гьабулеб, жинца гьабулеб диналъул лъалареб жоги цӀехолеб, тавбуги гьабулеб, Аллагьасдаги вуссунеб замана букӀин кколарищ чиясул? Мавтул фужъати, тохлъукье хвел, хвезе хӀадурарав чиясе нигӀмат буго гьеб. Амма хвезе ракӀалда гьечӀев чиясе гьеб жо балагь буго. Налъабиги тӀурачӀев, тавбуги гьабичӀев, жиндир диналъул ремонт гьабун, Аллагьасдаги гӀадамазда гьоркьоса хӀукъалги тӀурачӀев чиясе гьеб жо балагь буго. Гьеб къо тӀаде бачӀиналде, цинги чиясул букӀине ккола тӀубараб лъагӀел дуниял гьабулаго инчӀого, цо хасалил моцӀалгицин гӀайги, хасалил моцӀал гӀайги цо жиндир диналдеги вуссунев, цинги жиндир как-кӀалалъе ремонтги гьабун, гъубги къачӀалеб, алхӀам-аттахӀиятуги битӀизабулеб, лъалареб жоги цӀехолеб, жиндирго гӀумруялда жаниб ккарал жалазул суалалги кьолеб, Аллагьасде вуссараб букӀин ккола чиясул.